السلام عليكم. Donc aujourd'hui on va tâcher de corriger l'exercice que je vous ai donné comme TD. Donc il y a donc la majorité parmi vous m'ont envoyé leurs propositions. كاين اللي عنده داكشي صحيح، كاين اللي شويه ناقصو شي شويه. المهم donc ce sera l'occasion de voir vos erreurs, ou bien si vous avez une bonne réponse, de voir une autre méthode probablement. Donc on va commencer avec l'exercice 1. Donc dans l'exercice 1, on nous demande d'écrire une fonction fusion fichier qui permet de fusionner deux fichiers dont les noms sont saisis au clavier. Donc خصنا نصايب واحد la fonction اللي غادي نقولوا l'utilisateur عطينا السميه ال fichier الاول، عطيني السميه ال fichier الثاني. Après, on va lire leur contenu, on fusionne في واحد ال fichier واحد اخر. Donc on commence. Def, la fonction سميتها fusion fichier. Voilà, il ne prend aucun paramètre. Donc نقولوا l'utilisateur عطينا السميه ال fichier الاول، نسميو la variable فينا نريكوبيرو ال fichier, le nom ديالو, nom fichier 1. Donc input, voilà, donner le nom du premier fichier et voilà, d'accord. نقولوا له عطينا سميه ال fichier الثاني، نديرو شويه copier coller باش نربحو الوقت. Nom fichier 2, donner le nom du deuxième fichier. Donc après qu'il nous a donné le nom du fichier, on va les ouvrir en mode lecture. خصنا نحلوهم بجوج en mode lecture. Donc نحلو ال fichier 1 f1, la variable f1, open. Non, fichier 1, نزيدو l'extension حيت l'utilisateur ما عطيناش l'extension .txt، نجربوها على fichier texte. Aussi on va ouvrir, pardon, j'ai oublié le mode. Donc en mode lecture, read. Aussi on va ouvrir le deuxième fichier en mode lecture. Après les avoir ouverts, donc خصنا نقراو le contenu ديالهم، نقراو à l'aide de la fonction readlines. Donc L1 reçoit f1.readlines pour lire toutes les lignes du fichier 1. Pardon, on ne prend aucun paramètre. Et aussi L2. Donc سالينا مع F1 و F2، قرينا منهم داكشي اللي بغينا، نسدوهم f1.close و f2.close. Voilà. Après نحلو ال fichier الثالث هو فينا نفوزيونيو les contenus des deux fichiers، نسميو f3 open. Donc شنو نسميو هاد ال fichier هذا؟ نسميو fichier fusion par exemple, fichier fusion و l'extension txt. غادي نحلو en mode écriture حيت بغينا نكتبو فيه. واش نكتبو فيه؟ Le contenu des deux fichiers. Donc for x in, donc la liste L1 فيها les lignes de fichier 1, la liste L2 فيها les lignes. Donc for x in L1 plus L2 pour chaque ligne dans les deux fichiers. ونكتبو هادشي في le fichier 3 x. صافي سالينا ب F3، نسدو f3.close. Donc voilà. Donc باش نسيو notre programme. Donc هاد ال programme Python اللي داير انا دايرو في ال bureau. Donc غنمشي نكريي les fichiers في البيرو باش ما نبقاش نكون obligé نعطي le chemin كامل. Donc نكريي هنا fichier نسميه fichier 1, nouveau document texte، نسميه fichier 1. Hello, je fais par exemple bonjour MPSI, sauvegarder, CTRL S, créer fichier تاني, nouveau document, fichier 2, d'accord. Donc je fais bonjour PCSI, sauvegarder. نمشي دابا ن essayer في ال programme ديالي، نعيط la fonction fusion fichier، ن compiler. Voilà، هو قال لي عطيني ال fichier، ال nom du fichier 1، donc سميتو fichier 1، entrée. ال fichier الثاني سميتو fichier 2. نمشي نشوفو واش ت créa واحد ال fichier سميتو fichier fusion، فيه le contenu du fichier 1 plus le contenu du deuxième fichier. ها هو ت créa، راه ما كانش ت créa. هاتي bonjour MPSI و bonjour PCSI، donc le contenu des deux fichiers fusion. Concernant donc le deuxième exercice, il nous demande d'écrire une fonction identique qui permet de tester si deux fichiers sont identiques ou non. Les noms de fichiers sont saisis au clavier. Donc باش نربحو شويه الوقت حيت كاين des étapes بحال هذا. Copier من هنا، copier حتى لهنا كاع. Donc la fonction شكون سميتها identique، identique. Voilà، donc غنقولو l'utilisateur عطينا سميت ال fichier الاول، سميت ال fichier الثاني، نحلوهم بجوج en mode lecture bien sûr، حيت بغينا نقراو منو ونقراو كلشي les lignes كاملين من F1 من F2 و نسدو. ودابا غادي نشوفو ligne par ligne واش بحال بحال. Donc الا كانت، نقولو بعدا في الاول، الا كانت la longueur de L1 ماشي de L2، راه bien sûr ما يكونوش بحال بحال، حيت le nombre de lignes اللي يكون في fichier 1 ماشي، donc retourne false، ماشي identique. Sinon نقارنو ligne par ligne. Donc نشوفو for i in range len واحد فيهم L1، نشوفو الا كان غير ligne وحده différente، if L1 de i différente على L2 de i، return false. Sinon j'ai terminé le parcours ديال les lignes كامل، لقيتهم كامل بحال بحال، retourner true، ديك الساعة يكونوا بحال بحال. Donc ن essayer هاد la fonction هادي، donc نعيطو لها نعطيو ال fichier 1، راه الا عقلتو فيه bonjour، واحد فيه bonjour MPSI، واحد PCSI، donc ماشي بحال بحال، خصها ت retourner لنا false. Fichier 2 وهي عطات false. نمشي نبدل في واحد فيهم، نردو بحال بحال. عرفت مثلا هادي MPSI بحال الاخرى، ولا نمسحها كاع نخليها bonjour، هادي نخليها bonjour باش ما يبقى حتى واحد فيكم فيه الحال. نعاودو ن compiler، يعطينا هاد المرة true. Fichier 1، fichier 2، ها هو عطاني true، ها هي كتبان. D'accord، ندوزو l'exercice 3، ندير بعدا واحد la pause عاد نرجع. Donc l'exercice 3، نقراو l'énoncé. On suppose avoir créé un fichier texte contenant une matrice. Chaque ligne du fichier est une ligne de la matrice et les éléments de chaque ligne sont séparés par le caractère espace. Écrire une fonction afficher matrice ch qui prend en paramètre une chaîne de caractères ch qui contient le chemin absolu du fichier texte contenant une matrice. C'est la fonction affiche matrice اللي كتاخد le chemin absolu ديال ال fichier. Texte ديالنا اللي فيه la matrice، خصنا نقراو نافيشيو هاد la matrice هادي. D'accord, voilà, commence copier هادي حنا كاملين def affiche matrice. Donc هنا عندنا le chemin absolu, donc نديرو f reçoit open ch le chemin absolu en mode bien sûr lecture. D'accord, donc ال matrice غادي تكون عندنا، غادي نديروها على شكل liste de listes صافي. Donc غادي نقراو بعدا les lignes كاملين ب la fonction readlines. صافي، ال matrice غنستوكيوها في واحد liste de listes liste à vide. À chaque fois نقراو شي ligne تكون vecteur، chaque ligne تكون vecteur، نزيدوها في la matrice ديالنا. Donc for نقولو ligne in L، نقولو mat point append، نزيدو فيها تكون واحد ال vecteur. ال vecteur شنو فيه؟ Donc باش نسيباريو بعدا، نسيباريو les éléments ديال la ligne، نديرو خلينا l'espace رجع نكتب ligne point split. هنا les éléments sont séparés par des virgules, par des virgules. Donc الا درت هنا x for x in هادي غادي يقسم les éléments de la ligne فيما يلقى virgule يقسمو، يعني هادو يكون chaîne caractères. Donc خصني هنا ندير int float، يقدر يكون غير float x صافي. بالتالي كاع نافيشيو حنا هاد نافيشيو la matrice ديالنا. Donc la matrice ديالنا شنو يكون le nombre de lignes ديالها؟ هو la taille ديال L. و le nombre de colonnes نشوفو la taille شي ligne après l'avoir splitté ب virgule، نقولو L de zéro مثلا، نشوفو la ligne الاولى وين la taille ديالها اللي d'accord. نهبطو شويه لتحت. نسيت انا مورا ما قريت هذا خصني نسد ال fichier. قلنا ديما نتعلمو les bonnes habitudes. ونافيشيو من بعد هاد la matrice هادي، نقولو حيت عندنا n lignes for i in range L n هو le nombre de lignes، و for j in range M هو le nombre de colonnes، نافيشيو l'élément سميت la matrice mat élément i j mat i j، نديرو espace end égal espace. مورا ما نكتب la ligne هنا، كتبت la ligne كامله بهاد la boucle هادي، نرجع للسطر. نديروها غير خاويه راه يرجع للسطر صافي. Donc قبل ما نجرب هاد la fonction هادي خصني نصايب واحد la matrice. Donc نرجع لل bureau، nouveau fichier سميه matrice. Donc انا ندير مثلا 1,1,1,6 5,3 par exemple، هنا 2 3.5 4.4. 6.5 مثلا. Donc هادي c'est une matrice 3 d'ordre 3 fois 3، عندها 9 éléments. نجربو عليهم. عيط انا الا بغيت le chemin absolu. Donc هنايا le fichier ديالي ها هو، غادي نبرك عليه bouton droit، ندير propriétés. Donc ها هو le chemin emplacement، هو le chemin problème. نعيط la fonction affiche matrix، انا نعطيها le chemin كامل. Donc هنا كاين antislash، نزيدو حدا chaque antislash باش يعرف بان كندوي على le caractère antislash antislash. وال fichier ديالي شنو سميتو؟ matrice.txt. Je compile. Oh, l'erreur. Erreur, erreur. F1 is not found. Pardon. شوف فين كتبت F1، حيت انا هنا كتبت F. انا كتبت هنا ديكلاريت F وهنا كتبت F1. Donc on corrige. Donc ها هي la matrice شفتوها تافيشات، نلاحظوا واش بحالها نتوما شفتو 1,1 1,6 5,3 2 3,5 و 4,4، هنا 8,8 9 6,5. D'accord. اللي مفهمش عاود يسولني. Donc deuxième question, écrire une fonction scalaire matrice. غادي نعطيو واحد scalaire هو ال chemin ديال واحد ال fichier اللي فيه matrice، نملتيبليو داك la matrice في ال scalaire، ومن بعد نكتبو هاد le résultat في واحد ال fichier اللي قالوا لنا سميتو output.txt. Donc غتكون تقريبا بحال هادي، كوبيو منها ولا نبدلو هي فيها شويه النيش. غنخليكم واحد الوقت ما نقيساش باش ديرو pause la vidéo اللي بغا يكتب la solution غنبدل فيها. دابا غنبدل فيها. Donc شنو نبدل هنا؟ نبدلو السميه ديال la fonction scalaire scalaire matrice. هنا كتاخد ال chemin مع واحد scalaire M، نسميوه حنا scalaire، ماشي مشكل. Donc هنا نقرا ال fichier، نقرا la matrice، ها هي دابا مستوكيه في la variable mat حتى لحد لهنا. Après شنو خصني ندير؟ نضرب la matrice فاش نضرب la matrice في scalaire scal. Donc chaque élément خصني نضربو في scal. Donc هنايا في هاد la boucle هادي for i in range n for j in range n، ندير mat i j ou soit scal ou soit scal fois chaque élément نضربو في scalaire. D'accord comme ça غادي نحيدو بلاش. Comme ça انا ضربت هاد la matrice، ضربتها في scalaire. دابا خصنا نحلو واحد ال fichier سميتو output، هو نكتبو فيه هاد ال résultat هادي. Donc ناخدو النيش عادي كاع f ou soit شنو قالوا لنا سميتو output.txt. يعني دابا en mode écriture oui نكتبو فيه chaque ligne، حنايا نكتبو فيه chaque ligne. Donc عندي chaque élément matrice est une ligne. نقدرو نردو chaîne caractères ب la fonction str، وين خصني نحيد les accolades حيت. حيت la liste كتكون délimitée ب des accolades. Donc نديرو for i in range n f point write، باش نكتبو فيها l'élément mat str mat i. وإني بغينا بلا les accolades، donc نديرو slicing، نبداو من ال un، ومخصش يكون فيه le dernier élément. D'accord، نيسيو هاد la matrice ديالنا، هاد la fonction ديالنا pardon. Donc خصها scalaire، نخدمو نيت على la matrice القديمة scalaire، نضربو مثلا بجوج، نشوفو شنو يوقع. كومبيليو، نمشيو نشوفو واش تكريا لنا واحد ال fichier سميتو output، ها هو. نقارنو واش هي هاد la matrice مضروبة في جوج، ماكش كنرجع للسطر، نعاود fermer. Donc هنا نزيدو هنا plus antislash n باش يرجع السطر. Compiler، voilà. شوفو نطلعو على le fichier output. Voilà هانتوما 1.1 في جوج هي 2.2، 1.6 في جوج هي 3.2، 5.3 في جوج هي 10.6، 2 هي 4، 3.5 في جوج هي 7، 4. Donc voilà راه عندنا le résultat الصحيح. Donc voilà pour l'exercice 3. ندوزو l'exercice 4. On nous demande donc à l'aide d'un éditeur de texte de créer un fichier nombre.txt qui contient une liste de nombres entiers dans le fichier. Chaque nombre doit être suivi par un retour à la ligne. يعني chaque nombre كاين في السطر. Écrire un programme qui affiche les nombres du fichier, leur somme et leur moyenne. Donc voilà نمشيو بعدا نكريو هذا ال fichier nombre.txt. D'accord. نفيرميو هادشي، كريو fichier nouveau document texte سموه nombre، سميتو حنا nombre voilà. شي nombre 1 5 7 9 3 6 5، voilà ماشي انا par exemple. انريجيستريو، شوفو واش قالوا لنا entier، voilà entier. واش نديرو؟ Tout d'abord, on va ouvrir ce fichier en mode écriture, F open. سميتو nombre. راه لاحظتو درتو في نفس في ال bureau، sinon درتو في شي بلاصه اخرى خصكم ديروا le chemin complet. Read, d'accord. Là en mode écrire, donc on va lire toutes les lignes. ماشي بالضرورة نقراو ديما كاع les lignes. Read lines. Donc puisque غادي نحسبو la moyenne، donc la moyenne هي la somme على le nombre ديال la totalité ديال les nombres. La totalité ديال le nombre تكون هي le nombre de lignes. Donc نديرو n، نخبعو شي variable، la variable n، donc هي l. Puisque كنحسبو la somme، donc نينيسياليزيو واحد ال variable s à zéro، ونبداو for i in range n point. Donc قالوا لنا affiche les nombres، نافيشيو les nombres يكون كل واحد في ligne. Donc print l l de i، نزيدو la somme s reçoit، وإننا راه هو chaîne de caractères، donc نحولوه ل eval ب la fonction int. Donc après avoir affiché tous les nombres، la somme راه تحسبات في s، la moyenne شحال تكون كتساوي؟ Moyenne égale. La somme sur n. نافيشيهم بجوج. Print la somme de tous ces nombres est point virgule s ou la moyenne est moins. Donc نكومبيليو نشوفو نحسبو بعدا. Donc عندي 1 plus 5 6, 6 plus 7 13, 13 plus 9 c'est 21, 21 plus 3 24, 24 plus 6 30, 30 plus 5 c'est 35. شحال عندي من nombre؟ 1 2 3 4 5 6 7. Donc si j'atteins la somme c'est 35 ou la moyenne est 35 sur 7 اللي هي 5. نشوف هادشي هو هذاك. Voilà هما les nombres ديالنا 36. اذا خطيت فين هنا اللي خطيت bien sûr ماشي programme. نعاودو نحسبو 1 plus 5 6, 6 plus 7 13, 13 plus 9 22 ماشي 21. صافي تما فين خطيت هو داك الواحد اللي زكيت. Donc voilà la somme 36 و 36 sur 7 راه تعطيكم 5. Voilà. Donc l'exercice تاع نخليه لكم نتوما تقاتلوا معاه شويه، اللي ما عرفتش يقولها لي ماشي مشكل، نعاود ندير ال corrigé en vidéo.